Musi musi mainobidoo mamit tapna panglay. Kaagi akoybasida hani yenglakpani. Kanasu ude, kanasu leiramde. Matomtang agchay nupido, tarang ama ichat-jatna matumin hipli. Dara isa humama may kayodom da yenglay nupi maso. Bigli ba macha adubu pamlaga changsilay yay tamba tapna. Mainobi ngak ni yengjay mapuroy ba sige may thongda. Nungsi mataw utuna changsilay nupa maso mainobi magi managtamna. Thajadaba magaloynana mainobido. Dayay. Sana. Manglandi na tabra. Sana. Nangamugtagyan hanataro. Dayay. Ay nauriba si Bukayno. Nanggi dayay bo masakhang rabaw. Dayay. Ay hindo na layribra. Ay bo hinglibro. Yang. Tingtada yung silibay chase. Nungshira. Mitlo pirang aduga loynana mainobi kapngang tawraga. Ay di sirboy kaluri. Ay hingamida na. Hay din isa na nung bo. Dayay. Ay sakayay ka daw ba nung kangte. Ay kay gumbag karadi hay nang bad. Pajelo. Nanggi holdo pajelo. Tapta ko sana. Nanggi pagnindo. Dayay. Isorlay te hay bayaroy. Isorlay. Isorda. Ay gawa pa bobi ba ni dayay. Sana. Ay di kapura ba ni. Kaya kapi ba? Nanggi wakal da kapuri. Dayay ipirang do. Layam na di mangtre. Inagdagi jut kigadra kana. Ay kaya di wawre sana. Ay kaya di mipayrure. Operation hauramday ki mikupta. Ay kanagi wakal jangki day. Dayay kagdani. Ay nauki ba? Singbagi rani. Dayay ki sagdam mo ning singlaga. Ay sukap ki ba ni. Ijagi di kemta kandabra. Kuting magdayay ki haurap pangagdani. Ay gidi dayay na maruni. Sana. Ay ibon sida masimukwa ba. Masimupong ninungshiba namit. Namit ama mukla kani haiba ay thajade. Dayay. Ay am harawi. Ay pankailik na harawi dayay. Nang dinatiya sana. Ay pamkangda na ay siyam harawi. Kaday na. Ichadagi masakto ay am tayang jagi. Yay damba pamtay. Konsindo na pamliba machado mamagi mitmangda tamlay. Say, namit peni yung jaro. Machagi nung siba may thong asida mamit peni yung jaraga may nabi mo nokjay. Dayay, ichani ko. Ibanigi, nangaygi ichani ko. Nungsira. Nungsi, iyam nungsi. Nungsi ba niyam na? Manamti yung biyo dayay, ichasa ka naman ka. Mama sumali, mapa sumali. Is, katay jagada mali ba? Haydok pa yade. Ado, dayay, malang ba di? Lumdo na bulay rambra, malang ba maso, tunit janglay. Timo, isilay. Malang ba chang silay, apik mo machado so, matada pamli. Iray maso mapuroy bagi, matungin na ragli. Malang ba madi iray dab, nung siniyang laga, may nabing mamunogli. Mayang bagi manangnag na, malang mamaso leplaga. Ito mo. Najado magi masagsay umtiyeng uni. Malang bagi wahay do taraga, matay mbe manaso hayri. Kaino, nanggi najado po, higi jato bahay po kaino. Matay magi wahay do tabada, malang batamoy peli. Magulay na, loy nabi iray da suyengli. Iray da mukonsin laga, may no binahangli. Inaw, nasirihay ko'y panda, mumonok ko. Iche. Mapuroy ba da makonsin, may nawitab na. Dayay, amag talib kat biyo. Malang baga po na magtang libiyo. Ay mit sa pena magtang yung jagi. Loy nabigi apa mamatungin na yay dang bahagatli. Ang nga mamampamlaga, machin manaw anido pun nalipinay. Kanjaro ba wakal, sagat lo ba sa ama, maminbang na uja ba sila di, may nabido haraw na. Tasing na nga sidi, uja ba pangli ko. Ay giyap din bahay ba to suway di. Ay kita mo'y sa kaya da pili ba nung sidi. Ay hay ning nalitan ni hekpili. Mapugni nung sidya, iray sukap laga. Iche, ay di kiyang pakat lure kang bra. Inaw, iche kay suktaw dre. Iche sa hingla ba ni inaw.
Iche Yengoi Najani Sigi Mingse Kari Haina Kausige Inauna Hayudana Iche Ichani Siam Namagule Araiba Matanate Iche Biba Anina Pamliba Nawa Anis the Yeng Laga Irido Makadai Matam Kaya Tabum Tara Awa China Lekta Mitlu Piram Lekta Wana na puto na laglaga Ngasidi ko'y pumnamaki Ikaw lang ba si Buko Kaliba Ija halse Irik haina nanaw na nung sinagawjake Ije ni hikpambado to ida ina Aduga ije Naibag tibi na nawgi ni haina kanjariba Apik pa ija siso Yam na magulay Mamay inagtagi tamkrabe ija adugi Anaw ba saklo ni kana Sayon haina ming tonjake Ije pele Ije kita moise Pungpen hik pele Mikap sida tayal su changlay Je Beno Lau Ije kinagta lau Je Ije ka suk tau draba Ije ka suk tau dre Ije kenta tau dre beno Ije Nong mata lai khurum daba isa Ije kita magta Aina lai khurum ini Oh Inaw na kita magta Lai khurum piriba Khurum ini ije Beno Imaga babagadi Lai Loina lai ije Aibu ningde haibro Makoy kanamda janglagdrisibo Jangagani Makoy loina jangagani ije Kaadada lairiba mipum khudingmak Nungshiba premgi dhara sumnay Magi wakal lamada Machi loina lepnari Mayumda putharaklaba matungni Iha harawna Malang bakada janglay Aduk phingna janglakpadu uraga Iraido mamit suktuna Tamcha Ahaw Angang tumi Aisi mo pani ko Hindi ka uridana Kaugan ki basina Ire Hujiki na ngaiki Awal pa haibado laitre ko Masipum na magsa Ichay na wahenbi pangagtani Ichay na sinbi bani Haiso haibani Ko itay masay Minang siyam chow Katok pangambagi thauna amadi Mungonda yauri Tamcha Kaya kumamatamda Ako'y nangambamating laglagadi Ichay ka mating tawsi ko Di magi mating pangudana Kanagi mating amu pangudoy no Ije say Aini yam nungsi Aini nungsi yam nungsi Mina lumna hairaga Pagi mukta thorani nangide Ado ire Kaya hige tamcha Nangdi Angang maming thonba kayam haina Mama oiradi karaso hay taridana Is Mama ming thol pangkibadagi Ima jadi yam naikre ko Mahusaga yam manadre ko Maray kadu kolapna Iray do kesin naraga Tanang dejo Asibo wani kain Ikay jadra kang dine Aiboy henba kari haikragene Tamcha Ipan giti mi kayam kaudoy no Arayba kay Loino ko maga kaudoy ba Is Tamcha hoidi sangga chawbani na Ihade ko Ito si puraga Napamdaga janingro nang bo Aina taro ko kamahidi yengo Siday di naira daw ni Iranga ma henjelakto na Malang ba na sukaw ra iyasam na Mama Is Minggaw siday Oh mama Kay haigay mapa Wah Siwari tamoy sa pili na Taklaw na hipali ba si Tanja sida tumdo na lairiba Machado Masa karalang lagpani Matawdo da iray pakat na Shhh Langano Malang ba't tuminlay Konjala matadi thaw khande Mapuroy bagi matawdo uraga Iray dunok paghangjili Maso tuminlay Ahing nongyay asida na Anawba kumhayamani Mamadi Mayning kumlaga lairabani na Machasina mapada ayamba senaraga lairabani Machasidi mapana ayamba senaraga lairabani Angang haisidi angang ni Makoydi matam layba nate Makoygidi matam khangba nate Ahing nongyay sida Kanna hekta mukaplagbani Yaitamba machabu pamkadli Machabu temzinaba hotnari Oh Tuni Sisi Kapkano ni nangbo Ichadi marmokbani Sisi To ko Kara uithabadi haurabani Mainawido Mamit tapna mukpanglay Mapa machagi matawdubo yenglay Angang du kappa leptri Murum solaga Yaitamba mana suthemi Tuni chanangbo Ichadi marmokbani se Baba na haibin bani Oh Yerese Tose To ko Matawdu uraga Mainobi Mumonokto na hairi Dayay pathabiro Angang do isumbirage Yarani Nangadum patharo Angang do yarui midahay nangbo Sida puiroba Yani misana nangbo Kem tawribo Mapay lay sidi Yarui
ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯂꯧꯏ ꯑꯅꯝ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯅꯝ ꯀꯜꯂꯤ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯗꯌꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯃꯤ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯕ ꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯆꯥꯁꯨꯝꯒꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯒ ꯁꯅꯥ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞꯀ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯁꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯥꯎꯁꯨꯝ ꯏꯁꯩꯒꯁꯨ ꯁꯛꯂꯤꯄꯣꯅꯤ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯔꯛꯎ ꯍꯣ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯛꯎ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯇꯨꯝꯃꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯅꯧ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯗꯌꯥꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯨꯝꯕꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯒꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯌꯣꯛꯂꯛꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯨꯝꯃꯤ ꯏꯁ ꯗꯌꯥꯏꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯎꯔꯛꯎꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯧꯅꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯗ ꯍꯩ ꯀꯔꯟ ꯇꯧꯅꯨ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯦꯡꯉꯕꯅꯤꯀꯣ ꯗꯌꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯆꯩꯀꯣ ꯑꯣ ꯐꯣꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯡꯅꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯏꯅꯧꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯑꯣꯍꯣ ꯗꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯇꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯅꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯄꯪꯁꯤꯟꯅꯩꯀꯣ ꯇꯥꯗꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯡꯉꯤꯀꯣ ꯃꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯃꯥꯏꯅꯧꯕꯤ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯂꯛꯅꯩ ꯗꯌꯥꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯎ ꯍꯧꯅꯨꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯗꯌꯥꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯁꯦꯟ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯃꯥꯏꯅꯧꯕꯤꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯧꯈꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯧꯈꯤ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯅꯤ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ ꯈꯥꯝꯕ ꯌꯥꯍꯧꯗꯦ ꯈꯪꯅ ꯎꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯆꯍꯤ 5ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯆꯍꯤ 5ꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯔꯨꯛꯇꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯇꯍꯥꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯃꯁꯨꯊꯣꯏ ꯕꯨꯕꯣꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯣ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯔꯥ ꯇꯝꯃꯨꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯕꯕꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯩꯕ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯕꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯑꯍꯣꯏ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯃꯥꯁꯨ ꯗꯦꯕ ꯀꯔꯃ ꯑꯃ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯄꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯄꯨꯄꯨꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯨꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯄꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨꯔꯣ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯩ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯎꯔꯒ ꯑꯃꯨꯆꯥꯎꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯈꯠꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯨ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯁꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯨꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯇꯨꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯣꯛꯈꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯃꯃꯥꯒ ꯄꯄꯥꯒꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯩꯁꯨ ꯃꯥꯡꯒꯜꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯍꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯧꯔꯝꯃꯤꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯊꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯔꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯨꯝ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯤꯗꯅ ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯃꯕꯣꯛ ꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯪꯉꯛꯏ
ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯕꯨꯕꯣꯛꯅꯦ ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ. ꯑꯍꯣꯏ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ. ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ. ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ. ꯏꯃꯥ ꯅꯁꯨꯅꯤꯁꯨ ꯄꯨꯈꯣꯗꯅ. ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯆꯥꯅꯦꯅ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯁꯤꯜꯂꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯏꯅ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯅꯣ? ꯋꯥꯗꯨ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯇꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯒꯦꯠ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯅ. ꯃꯥꯂꯪꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯌꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ. ꯕꯕꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤ. ꯃꯤꯠꯀꯤꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯁꯤꯟꯕꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡꯁꯦꯕ? ꯏꯔꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯞ ꯑꯣꯛꯂꯒ ꯀꯀꯥ ꯏꯅꯨꯝꯆꯥ ꯃꯥꯡꯍꯟꯁꯤ. ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥ? ꯏꯔꯩꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ. ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯏꯔꯩꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯤꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯏ. ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯃꯛ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯩ. ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯐꯤ ꯀꯤꯔꯒ ꯏꯔꯩꯗꯨ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ. ꯏꯔꯩꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯔꯩꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯤ. ꯏꯆꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ. ꯏꯔꯩꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯏ. ꯈꯨꯗꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥꯕꯣ? ꯁꯥꯌꯣꯟꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗꯤꯕ. ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯐꯤ ꯀꯤꯁꯜꯂꯒ ꯁꯥꯌꯣꯟꯗꯨ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯁꯥꯌꯣꯟꯕꯨ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯁꯥꯌꯣꯟꯗꯨ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤ. ꯁꯥꯌꯣꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯔꯤꯛꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤ, ꯏꯔꯩꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤ, ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯤ. ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯁꯥꯟꯅꯗꯨ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯅꯧꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯑꯇꯞꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ. ꯁꯅꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗꯨ ꯊꯨꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯨꯡꯉꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯕ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯏꯍꯨꯜ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯍꯨꯟꯕꯒꯤꯅꯤ. ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯁꯅꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯁꯦ ꯑꯔꯊ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯥ? ꯃꯤꯅꯣꯛꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝꯅꯤ. ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯏꯗꯀꯣ ꯁꯅꯥ ꯅꯪꯁꯦ. ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ. ꯗꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ. ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯗ. ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯗꯌꯥꯏꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯃꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ. ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯣꯏꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯒꯟꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯏꯔꯥꯡꯗꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇ. ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯀꯣꯏꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯗꯅ. ꯗꯌꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ? ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨ ꯁꯅꯥ. ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯐꯕꯇ ꯄꯤꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯞꯆꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯇꯤꯝꯕꯨꯁꯨ ꯔꯥꯏꯇꯔ ꯏꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯔꯦꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯗꯤꯇꯔ, ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃ꯭ꯌꯨꯖꯤꯛ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯩꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯤꯁꯅꯔ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ.